makosana pachatule ndi pa 7 Julayi chaka chimene cha 2026 ndeti katsata bwinobwino zochitika ku dziko la Malawi aphungu nyumba mamula akuchita zokambirana ku parliament kumeneko kumene akambirana nkhani zosiyanasiyana zomwe zokhuza dziko la Malawi. Ndeti katsata bwinobwino kumeneko George Chabonda omwe ndi nduna ya Home Affairs anafotokozapo nkhani zokhuzana ndi situation yomwe nzika za dziko la Malawi zikumana nazo ku dziko la South Africa ngamanga pomwe nzika za dziko limeneli zikuchita zionesera zolimbana ndi nzika za maiko ena kuti whether documented or undocumented munthu aliyense azibwerera kwawo. Ndayankhulapo ndithu zinthu zambiri tingonako zina mwa zimene ayankhula George Chabonda kono tipiteni nkhani ndi cholinga choti tithe kuitsala bwinobwino. Mr. Speaker, sir, honorable members, let me inform this House that the number of nationals seeking assisted repatriation continue to rise, notwithstanding the numbers already processed. In recent weeks, a further dimension has emerged, with over 700 plus Malawians having crossed into Mozambique through informal routes ahead of the 30th June deadline set by vigilante groups, and are currently in Maputo awaiting onward repatriation. Our mission in Maputo reports an exponential increase in the number of nationals arriving from South Africa through this route. According to DODMA, as of July 2026, an estimated total of 30,000 nationals are reported to have returned home. I repeat, according to DODMA, as of 6 July 2026, an estimated total of 30,000 nationals are reported to have returned home. Chabwino tamva panepo zomwe ayankhula a Dr. George Chabonda anduna a Home Affairs. Tamvetsera bwinobwino akunazona kuti amalawitu amene abwerera kumodzi kamba mwezi wa April kuzafika pa 6 July mweno ndi dzuloli pamenewo ndekuti ndi 30,000 potengera ndi statistics yomwe nthambi ya DODMA inapereka. Afotokozera anduna amenewa kapena kuti ofesi ya Foreign Affairs ndi data ndithu imene inapita kumeneko akuti anthu 30,000 ndi amene abwerera kumodzi ku Malawi. Ankhulaponso nkhani yokhuzana ndi makosana aja amene anagwiritsa ntchito ma informal avenue kapena kuti njira zamadulira mpaka nano kafika ku dziko la Mozambique natsatira bwino makamaka nkhani yokhuzana ndi makosana amene asimikizaso kunena kuti anthu amenewo ndikuti alipo 700 ndipo anthu amenewo afunikanso thandizo kuti achotsedwe kumeneko kumene aliko potengera ndi imene akuyankhulira kuti anthu amenewo ali ku Maputo mu dziko limene la Mozambique afunika ndithu mayendedwe kuti azibwerera kumodzi ku Malawi potengera ndi imene ayankhulira pamene pa George Chabonda. Nawo tikatsata bwinobwino panali pa 2 July chaka chimene cha 2026 after kuti azungulira footage kamene kamaonesa kuti amalawi amenewa analeto ku depot ya ku Maputo mu dziko limene la Mozambique kufuna thandizo kumeneko kuti boma aliwathandize ndi chongoti azibwerera kumodzi ku Malawi paja zimene akuti ene zakudya ndi zinthu zina zofunikirapo moyo wa munthu ndi zovuta kwambiri potenganso ndi ma situations zimene akukhalira. Ndino posatira kuzungulira kwa footage imeneyo ambiri footage yake tinayiona zinapangisa zona kuti first lady wa dziko la Mozambique amene wato ndi Guaita Chapo anazapita kumeneko chigawo cha kumadzulo ndikuthandizatu akuluakulu amenewa amene ali stranded kumeneko kuwapasa zakudya madzi akumwa anapasanso ma blanket kumeneko malingana ndi kudzidzirako kuti mwina atha kuzitetezako kumphepo. Ndipo tenga ndi narrative yawo nthawi ameneyo ankanena zona kuti apanga organize ma transport kuti atenga nthawi amenewa kuti mwina akasiye kutete ndi cholinga choti ayandikire kumudzi ku Malawi. Ndesizoti ka program ine inatheka mwina sinatheke potengera ndi imene wayankhula George Chabonda mwina anaganizanso nkhani zokhuzana ndi security ndi zina zotero mwina nchifukwa yake anangoti kale komweko ku Maputo ambassador wa Malawi ku Mozambique ndi kuti akhala kupanga organize ndi cholinga choti makosana amenewa akhale akubwerera kumudzi ku Malawi. Of course George Chabonda anapitizanso makafotokozera nkhani yokhuzana ndi zomwe akazembe a dziko la Malawi akuchita pajamati ndithu akuchita zokambirana kuthandizana ndi kuti ndi dziko la South Africa ndi cholinga choti amalawi amenewa amene ali stuck kuna kulikonse akhale akupangidwa repatriate kumabwerera kumudzi ku Malawi ndi pamene nkhani zake zimakhala zikuyendera. Pano makosana ngati tinatsatira bwinobwino mawakapo otsatira nkhanza zimene nzika zimenezi zikuchitira nzika za maiko ena ambiritu akuona kuti sakukondwa ndi zimene akuchita nzika za dziko la South Africa
Africazi popha anthu kuwathamangitsa manyumba mwawo kuwavulaza nzika za maiko ena. Nzikatu za Mozambique zinakwiya after ndekuti zidaona nzika za dziko la South Africa zidapita kumeneko kuti kukasangalala ku Pintos Beach. Ndeto kunali chipwirikiti kumeneko kusemphana zichewa mpakana nzika za dziko la Mozambique zimakakamiza nzika zimenezi za dziko la South Africa kuti anthu oyipa inu zibwererani kwanu sitikufunani paja mmanena kuti kwanu muli ndi china chonse simupitaso kayendera nzika za maiko ena. Kuna ndithu tension yaikulu tatentoneko ka footage kamene kakuonesa zimenezi kenako tipiteni nkhani ndi chonga choti tithe kuitsala bwinobwino. Yes. We didn't swim to other places. We pay money. You guys are our helpers at home. Why are you coming in Mozambique? Why were you there? Where? I'm in the country. And you? We're here to visit. To visit? Unlike you. We're not here Where? to go to Where? We're here to visit. We have a beautiful country. That's why you like it. Why are you coming? We pay So why you chase us then? Why you chase us? You are stupid guys. You South African people. You are very stupid. Why don't go to your president? Why didn't you go to Cape Town? Why you come in Mozambique? Very stupid people. We close with you people. We're not help with you guys. We're not help with you guys. We're very close with South African people. I tell you guys, you must go tell your president, fuck off. Yes. Yes. And I make video also. Yes. I make video. Yes. You want my passport? Chabwino taona pamenepo nkhani zake imene zimakhalira anthu tokusemphana zichewa pamenepo kuthirana ndithu mawu makanzika zimene za Mozambique zinakwiya kwambiri kwathamangitsa tontha amene kwatulusa malo pamenepo tiona kuti panali pa restaurant ndithu kwauza kuti anyamuka azibwerera kwawo andati kamva mnali TV ya magayizi amene amanena zona kuti iwo ndoti apita ku dziko limene la Mozambique kukangopanga visit. Magayizi amene wa Mozambique akunena kuti zimenezozo alibe nazo ntchito kuti kakuzapanga visit kachani azibwerera azikapanga visit dziko la kwawo azikayendera madera kwawo osati maiko ena. Ndi mmene nkhani zake tozikuyendera pamenepa magayizi amene achinangize mchuno ayina phakeo takati ayina Jacinta Zuma nditi kwankuludawo kuti akumazite machi anapanga create udani kwambiri ndi nzika za maiko ambiri ku Africa ambiri ndithu sakuwaonera kukondwa anthu amenewa akhalenso ubale wapakati pa dziko limene la South Africa komanso ndikuti maiko ena akulumikizana of course komano maiko ena akunena kuti sakukondwera ndi dziko limene potengeranso ndi mmene apangira hando nkhani zimene president wa dziko la South Africa Cyril Ramaphosa aja amone kuti amayankhula zina komano zikafika pa ground ndekuti amachitanso zinthu zosiyana ndi zimene amayankhula ndithu akulekerera kuti nzika za maiko ena zimenyedwa inanso kumaphedwa in front of police ndi atsogoleri a maiko enawo zikuona kuti nkhani zimene zimakwisa kwambiri poona ndithu kuti nzika zawo zikuchitidwa chipongwe apolisi akuonerera ndimene ndithu nkhani zake zimakhala zikuyendera. Andiso tikatsatira bwinobwino ku dziko la Uganda nakonso ndati magayizi anakwiya kumeneko mpaka nanoti nona kuti phungu wa nyumba ya malamulo kumeneko ku dziko la Uganda anachita kupita ku kampani zomweno eno ake ndi a dziko la South Africa ndi anakatha mauto kumeneko kuti kampani zimenezo zitsekedwe zisamapangenso operate ku dziko la Uganda potengeranso kuti nzika zawo zikuchita nkhanza nzika za maiko ena kuphatikizapo nzika za dziko limene la Uganda anapita ndithu ku banki ya Standard paja Standard Bank ndikuti imachokeranso kwambiri ku dziko limene la South Africa ziona kuti mashareholder ambiri ndikuti ndi a dziko limene la South Africa kuchoka pamenepo anapita pa mashopu a MTN kumenekonso anakatha mauto tiyeni tingonako mafootage amene akenako tipitizeni nkhani ndi chonga choti tithe kuitsata bwinobwino. I don't need permission in Uganda. MTN is a South African company raking millions from Africa. They are killing our people in South Africa. I want to call you Ugandans to raise up against any South African here, whether legal or illegal. We want to say this installation here, we have never segregated them. But I think South Africans are used to violence. And if they are used to violence, we will give them the same in equal measure. I'm not stopping the work here. I'm simply picketing. And you journalists and the Ugandans come up against any South African. This is their installation. Any South African, we ask them to leave this country. We ask them to leave this country.
Chabwino taona pamenepo anthu amenewo ndi kuti anapita pa shopu ya MTN kukathatu mawu pamenepo monga mmene tamvera mukafuteji kameneko. After panepo anapitanso pa Standard Bank komwenso anakatha mawu talentuneko zomwe nayankhula kenako tiwiri nkhani. Bank here gives profits to the government of South Africa. I pity President Cyril Ramaphosa, who is a father-in-law to this country. But the pressure he has gone through is very bad. We can't treat fellow Africans, black Africans, the way they are doing. If there is any South African here, let them leave. Chabwino taona pamenepo kuyankhulatu ndithu kuti anthu amenewo ndati ngati kuli nzika za dziko South Africa zinyamuke zibwerera kwawo posatiraso zipongwe zimene akuchitira nzika za maiko ena chokatu ku Africa. Paja anthu amenewa akaona mzungu ndi amakhala kwa nyambita osati masewera ngati moja amene achitira ngizo ya mchuno akuyankhula ndi mzungu wa ku Germany maka mzimayi uja pamene akapeza twakuda ngati ife ndi kumakhala kutichita chipongwe osati masewera zinthu zake ambiri tikuzitsata bwino monga amene zimachitikira mamaka kwa amene timakhala ku dziko limene la South Africa ndi mmene nkhani zake zimakhala zikuyendera. Kuyankhulatu kwa phungu wa nyumba ya malamulo amene ku Uganda kubwera posatira kuti mkulu wa asilikali ku dziko limene la Uganda amene watu ndi General Muhoozi yemwe ena timutsata bwino ndi mwenanso wa mtsogoleri wa dziko la Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Nayenso analemba pa tsamba lake la mchezo la Facebook pamene amafunitsitsa zona representant wa dziko la South Africa Cyril Ramaphosa afotokoze bwinobwino makamaka pa zimene akuchita posatira kuti anthu a maiko ena kuphatikizapo nzika za dziko la Uganda zikuchitidwa nkhanza kumeneko komano palibe china chonse chogwirika bwinobwino chimene mtsogoleri amene Cyril Ramaphosa akuchita. So potengera ndi mmene nkhanizo zimayendera zikuoneka ndithu kuti ku dziko limene la Uganda nawonso ndokwiya kwambiri ndi zimene akuchita magazi amene akudziko limene la South Africa. Zikakhala nkhani za ku Ghana ambiri nkhani zake tikutsata bwino kuti kunali serious tension pakati pa Lamola nduna ya ku dziko la South Africa Foreign Affairs kumene kumasemphanaso ndi nduna ya ku Ghana chokaso ku Foreign Affairs nkhani zake ambiri tinazitsata bwino. So ziona ndi tension ndithu ndi yayikulu kwambiri ku Nigeriaso ndi kuja ma senators akhala ali okwiya potengera ndi mmene nkhani zake zimakhala zikuchitikira. Umunthu ndithu ndi umene ukuvuta makamaka pamene magazi amene akutengera malamulo m'manja mwawo chifukwa ngakhale anapanga zionesero pa 30 June komabe kwa amene timakhala m'makolalamo anthutu akulendera nkhanza zosiyanasiyana omwe anali ndi ma sponsorship komanso ma business osiyanasiyana ndi kuti akuberedwa katundu akupedwa popangidwa zipongwe zosiyanasiyana manyumbamo ndi kuti anthu akutulusidwa mwa chipongwe osati masewera timagulu timeneti pano ndi akumayenda m'maploti potulosatu nzika za maiko ena. Taona ndikafuta chaka pamene tikupita kuti timalize nkhani. Batu bako ya ayani, huko irukuto ya ayani. Bako ya ayani kezo. Ari. Nabana bote bako tuwa kezo. Baba badotebera ti. Tungo uswa bako risema kazi phone chamba nabo. Ari kezo mi abana bako loka ne. Na mabeka hao. Ari. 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 Bebefihliwe kantshingile. Laba bebefihliwe kuthiwa uphiya ukho nakho. Naba. Yini ingakho. Naba. Nani sengithuni nje ngaphakathi. Siyashusha sinishayi thina nambe. Abithi siyasho nje sasibashayi. Chabwino taona pamenepo nkhani tozomvetsa chisoni kwambiri anthu kuchitidwa zipongwe kukhangati zoti anthu amene asamayenda mapita m'maiko ena pano mmene amachitira zikuonera kuti ambiriwa umene unavuta ndi umbuli maso nsanje ndi zimene zinavuta chifukwa ena mwa anthu amene akupangidwa zipongwe zimenezi ndionera kuti ali ligale kukhatu ku dziko limene South Africa andi malamulo amanena bwinobwino kuti anthu amene ali ndi mapepala okhalira ku dziko limene South Africa sakuyenera kupangidwa chipongwe komanso ngakhale zonena kuti alibe mapepala oti atha kukaloleza kukhala ku dziko limene South Africa pano ma law enforcers ndi amene ali ndi mphamvu yopangatu enforce malamulo makapi amene wazochitika zake ndi zimenezi ndipo chaphakira uthakati paja kukhala kuyankhula kunazona kuti kwa amene abwerera kumuzi kumaiko kwawo akhala akuyendera kumeneko akutoka alonjera kukapasa moni kuti anayenda bwanji kenakono pakhale ubale wabwino ndi amene wayankhula. So I'm calling for my African brothers. I'm going to facilitate. I'm going to make sure. I'm going to visit these countries. I'm going to visit you, my brothers and sisters, in your countries to revive the spirit of Africa, to revive the spirit of Ubuntu. Ndesizote ngatataka zote waelekeza kupita kumuzi kumalawi oti kumuzi ko mungamulandire mkulu amene ayi mmene munkhani zake ni mmene zikuendera makosanaso zote muli maganizo pa nkhani imeneyi makamakaso potengera kuti abale athu akutulusidwa nyumba kumakakhala ndithu pa mphepo anthu amapezoti atisiya ngati mmene atisiya mkulu uja amene ananyamuka dzulo kuti akupita
kumuzi ku Malawi akwera basi bwinobwino kuchoka ku repatriation center kuyamba kudwala mwazi zizi anthu okanika kuti amuthandiza motani mpaka na munthu kuti siya uchitobwereranso kwasiya thupi lake kumochale nkhanitu zomvetsa isoni kwambiri. So atabwera kumeneko phakeyo thakati kodi mungamulandira kumuzi ku Malawi anyways makosana nkhani zaketo zosakhala bwino nkutheka muni maganizo pa nkhani zimenezi ngati maganizo tili nawo fotokoza no comment section mwati mapereka tikumbukenso kulemekeza maganizo anzathu.